إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, зударий аьлла долу. Вай хьалха дуьххьара дӀадуьйлалуш элира, зударий аьлла кху суратан цӀе хӀунда тиллина, хӀунда аьлча дукхахьолахьа зударий хьакъ ду кху сурат чохь дуьйцуш, цундела зударий аьлла цӀе тиллина. Уьш балабар, битар, тӀаккха царна луш болу мах, муьлхаш бало мега, муьлхаш бало ца мега аьлла, доцца аьлча кху сурат чохь дукхахьолахь буьйцуш берш зударий бу, цундела зударий аьлла цӀе тиллина кхунна. Амма кху чохь уьш бийцина Ӏаш бац, масала, мунафикъ нах буьйцу кху чохь. Дала боху кхидӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 24-гӀа аят чохь: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. والمحصنات من النساء, боху Дала. Иштта шуна вай кхул хьалха дийцира, حرمت عليكم أمهاتكم аьлла. Бало мегаш боцуш болу 15 зуда йийцира вай хьалха дӀаяханчу дарсехь. Уьш наной, йижарий, ден йижарий, ненан йижарий, йоӀарий, тӀаккха вешин йоӀарий, йижарий йоӀарий, иштта тӀаккха вакхийна волу зуда, тӀаккха хьо вакхийна волу зудчун йоӀ, тӀаккха дегахь йисина йолу зуда, тӀаккха кӀентан зуда, тӀаккха ши йиша вовшах тохарехь, и шадерриге дийцира вай уьш мегаш ца хилар. Дала кхидӀа боху: والمحصنات من النساء, иштта мегар дац яло марехь йолу зуда. Аьлча кхечун долахь йолуш йолу зуда яло мегар дац, цуьнан долар дӀаяллалц. Цигахь кхин хьал муха хуьлу аьлча, масала, стага зуда йитина, иза кхузза цӀанъяллалц, иза эцу стеган зуда ю. Я цунна тӀе зало дахьа а мегар дац, цо и йитина хиларх. Яло муххале а мегар дац. Иза хьарам ду Дала хӀокху аят чохь. Иза хьалха заманахь лелийна хӀумаш ду уьш, цундела дуьйцуш ду уьш. Амма кху заманахь цхьайолу метташкахь леладо уьш, цундела хьарам дина вай уьш дуьйцуш ду. إلا ما ملكت أيمانكم. Амма лаьцна йолу зуда йоцург боху. Масала, и муха ду боху Ӏеламчу наха. Масала, хьалоцура бусалбачу наха цхьа керстанехан меттиг хьаяьккхина, цигахь цара, масала, керста зуда хьалаьцна. Иза марехь ю. Иза цхьа оза цӀанъеллачул тӀаьхьа иза яло мегар ду боху Ӏеламчу наха. Аьлча цигахь къедо, эр ду цунна, шен марехь йолуш долу марера дӀахадайо иза, фасх олу цунах. Цуьнан мах дӀабаккхабо, цхьа оза цӀанъеллачул тӀаьхьа иза яло мегар ду. Амма вуьшта кхидӀа болу марехь болу зударий, уьш бало мегар долуш бац, шайн болчара уьш битина бацахь, шайн Ӏидда чекх а йолуш. كتاب الله عليكم. АллахӀ Дала шайна тӀе яздина долу и хӀумаш шадерриге ларделаш. Уьш доха ма делаш. Ша хьарам динарг хьарам долуш Ӏад диталаш, и ларделаш. Ша хьанал дина долу хӀума и бен ма леладелаш. Масала, зуда ялош, юьтуш, ша хьарам дина долчу хӀуманна тӀера ма довлалаш. Масала, хийла стаг боху: «ХӀан, ас зуда йитина», – олий. Ткъа кегаре даьккхича, ахьа муха йитина аьлла. ХӀоттийна я теш ца хуьлу, я и зуда цӀена ю, яц ца хьожу. ТӀаккха ша оьгӀазвахана, ша хӀун лелайо ца хууш хуьлу. Иштта зуда юьтуш дац. Зуда ца ялайо цхьа шена луъучу кепара. Масала, со маре йоьду олий, зуда чуьра ара йолу. Я ядайо зуда. Иштта зуда ялош яц я. Зуда ялочу хенахь дегара, да вацахь дедегара, и вацахь вешегара, доцца аьлча цуьнан цхьана валигара пурба даьккхина. Шайн йоӀ яийтахьара, йиша, йоӀ, кхидерг. Цара уьш реза балахь, реза а воцуш йоӀ я дола йолуш яц. Ядош йолу зуда, и йоӀ ша реза йолуш ядош елахь, масала, цуьнан да ма ваций иза реза. ТӀаккха цуьнан да я цуьнан ваша реза а воцуш ядош йолу зуда, иза дола йолуш яц. Цундела цхьаллиг цхьа зуда ялаяр дац аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан вели пурба доцуш. Цундела и хьарам, и Ӏовдал Ӏадаташ уьш дӀадаха деза, уьш дита деза. Ялочу хенахь, юьтучу хенахь Дала бохучу кепаре бен хила мегар дац. Вай хьалха ма-аллара, керстанийн жаӀар динехь болчеран зуда йитар дац, и зуда йитар ца хилар бахьана долуш цара зина леладо. Амма Дала бусалбачу нахах къинхетам бина, зуда ялаяр ду, зуда йитар ду. Масала, шайца муьлха бахьанехь шарӀехь долу цхьа бахьана царна нислахь. Цундела كتاب الله عليكم, ша шуна яздина долу хӀуманаш ларделаш боху Дала. وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. Амма и зударий боцуш, хӀинца ша багарбина боцуш болу зударий боцуш, кхиберш шуна бало мегаш бу шуна боху, муьлш балахь. Ша бусалба стагана яло мегаш йолу зуда вай иштта дийцира иза кхечанхьа, иза цӀа дала бусалба зуда мега яло бусалба стагана. ШолгӀаниг жуьгтийн динехь ерг мега, кхоалгӀаниг жаӀар динехь ерг мега. Амма уьш шайн дин лелош хила безаш бу цхьаъ. ШолгӀаниг масане хуьлуш шиъ дӀасакъастахьа, бер юкъахь хилахьа, юханехьа бераш эцна шен керста нахаций юьсур йоцуш елахь. Амма нагахь санна ахь ялийна цхьана керста пачхьалкхехь, юханехьа шиъ дӀасакъастахь, хьан бераш эцна и шайна цигахь юьсур йолуш юй, хьайн бере хьоьга дола далур долуш даций, хьайн бераш хьоьга цуьнгара схьадахалур долуш даций, цо уьш керста динехь кхио кхерам буй, тӀаккха ахь и зуда яло мегар дац. Ткъа таханлера долу хьал иштта ду. Цхьаллиг цхьа пачхьалкх яц, ахь керста зуда ялийча, юха шиъ дӀасакъастахьа, цхьа бахьана хьаьвзина, хьан бераш хьоьга хьадахалур долуш йолу пачхьалкх яц. Цундела ша ослехь шен бухехь мегаш далахь а, жуьгти яло я жаӀари динехь ерг яло, вуьшта и яло мегар дац. ХӀунда аьлча бераш хьайн дола дан йиш хир яц, цхьаннаг санна шу дӀасакъастахь. Эцу кепара, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Нагахь санна аша зуда ялахь, ялочу хенахь боху, аша шаьш тоьхна болу мах дӀалойла цу зудчунна. Масала, цу зудчо ша хьоьга йогӀучу хенахь, суна хӀоккхул урдо ло олу, 100 туьма, 10 100 туьма, 1100 туьма, башхо яц, хьайна цо тоьхна болу мах, и тоьхна долу фард дуй, аьлча хӀоккхул деза суна, хӀоккхул лур ду аьлла, и фард дӀалойла. И фард дӀалойла хьо чу ваханчул тӀаьхьа. Ши-шиъ дӀасакъаьсташ далахь. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. Амма шуна цхьаллиг цхьа къа дац шаьшшинна юкъахь аша бина болу бартан. Масала, зуда ялочу хенахь ахь олу, цо олу шена 1000 деза олий. Ахь лур ду олу. Амма юха цо элакх шена 1000 ца оьшу, шена ах эзар тоьар ду аьлла. ТӀаккха шена лахьа юханехьа кӀезган охьаяла мегар дуй, я эцу кепара цо 1000 аьлла, амма ахьа 2000 локху цунна. Ахь совнах дала мегар ду. Аьлчи ахь совнах дала мегар ду, хьайн лаахь цо аьллачун. Цо шена лаахьа, алам хӀоккхул аьллера, делахь кӀезиг ло ала мегар ду. И шиъ а мегаш ду. И шиъ а мегаш ду, Делан къинхетамах къинхетам бу иза. ТӀаккха Дала боху: «إن الله كان عليما حكيما». Баккъалла АллахӀ ва ма ву шу хьал хууш, шуна и хьукмаш яздеш а. Цундела ша и шуна яздеш долу и хьукмаш, уьш ларделаш, уьш доха ма делаш, боху Дала. Уьш терго ца еш ма диталаш. Амма таханлерчу дийнахь вай хьалха ма-аллара, вай къомехьа и зуда ялор хьокъехьа дуккха а хӀумаш лела ца до. Эцу кепара, ялош волу стаг, я йогӀуьйтуш, я ялош ерг, я йогӀуьйтуш верг, и шиъ ламаз деш хила дезаш ду. Дукхахьолахьа цаьршиннах цхьаъ ламаз деш ца хуьлу. Ламаз деш йоцуш йолу зуда долу ца йолу. Ламаз деш воцчун зуда долу ца йолу. Доцца аьлча, цаьршиннах цхьаъ ламаз деш дацахьа, ялош йолу зуда долу яц, бина болу мах мах хир бац. Иза хаа деза. «ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات», кхидӀа боху Дала. Нагахь санна шух цхьаъ валахь аьтто боцуш, маьрша йолу зуда яло, масала, мах дукха боккху цуьнан, урдо лакхара доккху цигахьа, я кхин цхьа Ӏалашонаш ю цигахь хила езаш, доцца аьлча, маьрша йолу зуда яло аьтто бац-кх хьан, боху Дала. ХӀун до цигахь? Цигахь хӀун до, хӀун магадо Дала? «فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات». ТӀаккха мегар ду шуна ийман диллина йолу лай ялае, боху Дала. Вуьшта бусалба стагана лай яло мегар дац. Маьрша зуда яло еза маьрша стага. Лай а, лайна бен яло мегаш дац. И ийман диллина елахь. ХӀунда аьлча, масала, ши-шина доьзалхо хилахьа, хьан доьзалхочун нана лай хуьлу дела. Иза хьан доьзалхочунна цунна Ӏехье хӀума хуьлу иза, эхь долуш хӀума хуьлу иза цунна. Хьан нана мила ю, хьан нана лай ю, тӀаккха эхь хуьлу. Цундела Дала и магийна эцу хьолехь. Аьлча нагахь санна, маьрша зуда яло хьан аьтто бац, зинан тӀе вожар хьо кхера а кхоьру, тӀаккха дан хӀума ца хилча, хьуна яло магийна иза, хьоьгара доккха къа ца далийта. Амма и ца ялаяра, собар дар и гуттар а дика долуш. «والله أعلم بإيمانكم». АллахӀана девза шу ийман боху. АллахӀана хаьа вай ийман мел ду. Цундела шу ийманах дохарна кхоьруш, ша магам до шуна иза. Маьрша зуда яло аьтто бацахь, лай ялаяр. Амма аша и ца ялош шу Ӏад Ӏа, и шуна дика ду шуна, шу хин болу доьзална. «بعضكم من بعض», шу вовшийн шена девзаш ду шуна боху Дала. Бусалба наха вовшийн ларбан безаш хилар гойту цо. Вовшийн ийман лардан дезаш хилар, вовшийн гӀо дан дезаш хилар, вовшийн терго езаш хилар, вовшийн дола дан дезаш хилар. Нагахь санна цхьаъ галволуш валахь, и нисво. Доцца аьлча, бусалба нах вовшийн, вай хьалха ма-дийццара, «يشد بعضه من بعض». Вовшийн كالبنيان, хӀусам санна хила безаш бу уьш. Вовшийн ларбеш, вовшийн дола деш. Масала, биъ пено вовшийн чӀагӀбина лар муха до, шайна чохь долу хӀума. Биъ пен уьш ша бусалба нах бу, чохь долу хӀума иза церан ислам, ийман, ихсан ду. Иза бусалба наха вовшийн лардан дезаш ду, иза шайн чохь долу ийман. Вовшийн галваьлча нисвеш, хьехар деш, дола деш, гӀо деш. Уьш ша, «وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها», боху Дала. Шу дара вовшийн мостагӀой, амма шен къинхетамца, «فأصبحتم بنعمته إخوانا», шу вежарий хилира боху Дала. И вежаралла лардан дезаш ду. И вежаралла лардан дезаш ду, вовшийн дола дан дезаш ду. «بعضكم من بعض». Шу цхьаъ хила боху Дала. Шаьш диллина долу ийман, и лардойла аша. Гергара хуьлийла шу, уллера хуьлийла шу. Вовшийн баккъалла чӀогӀа сагатдеш хуьлийла шу. «أعزة على الكافرين، أذلة على المؤمنين». Керста нахаца шога хуьлийла шу, вовшийн кӀеда, мерза, хаза хуьлийла шу. «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Хьо нагахь санна хиллехь дог шога, чӀогӀа, гӀиллакх доцуш, къинхетам боцуш, шога къамел деш, дӀавала Ӏад, тӀе сацанца иштта. Могуш-паргӀат ца хоттуш, тӀаккха хьуна гонахьа мел берш бевдда хир ма бара боху Дала. Амма хьо кӀеда, мерза хила веза, дай куьг луш, хаза дош олуш, дика дош олуш, могуш-паргӀат хоттуш, велавелла, векхавелла хила веза хьо бусалбачу нахаца. Иза ийман диллина болчу нехан хилар сифат ду. Доцца аьлча, вовшийн ийман лардан дезаш ду царна массо а хьолехь, меттехь, хенахь. «فانكحوهن بإذن أهلهن». Вай хьалха ма-дийццара, аша уьш бала а бойла боху Дала церан гергарчеран пурбанца. Хуьлийла ахь ялош йолу зуда, хьалха ма-аллара, маьрша зуда, я хуьлийла иза лай. Ахь иза йолчун пурба долуш бен яло йиш йолуш яц, я дола йолуш яц. Ма-аллара, маьрша зуда хуьлийла, цу дуьххьара цуьнан дас пурба дала деза, да вацахь, ден дас, ден вашас. Доцца аьлча, цхьана пурба, нагахь санна цхьаллиг цхьаъ вацахь цуьнан, цхьа а цхьаъ вац цуьнан, ша маре дӀаяла. Ша цхьаъ йисна, цхьалха ю иза. Зударий хиларха, зударша маре луш яц, я цуьнан нана, йиша, ден йиша, уьш хиларха, ден нана, цара маре лур яц. Зудчо зуда маре луш яц. Цу хьолехь хӀун дийр ду, и мах беш верг валахь, я муьлхха цхьа бусалба стагга шиъ теш хӀоттийна, зудчо шена вели вийр ву иза, масала, ас хьо векал во, сайна вели во, ша маре дӀаяла аьлла. Шина тешана хаза хезаш. ТӀаккха цо векал вина волу стага цунна луучу иза маре дӀалур ю. Зудчо я ша маре дӀалуш яц, я кхечу зударша, цуьнга мел чӀогӀа уьш гергара хиларх, цара и маре дӀалур яц. Оцу кепара лай, масала, цхьана долахь ю и лай, ийман диллина, и кхечо ялош ю. Иза эц лайи да валахь, эц дас лур яц и маре, и лай долахь йолу эла вуй, эц эло лур ю и маре дӀа. والله أعلم. وآتوهن أجورهن بالمعروف, иштта эц лайна мах дӀалойла аша шайна юкъахь лелаш болчун. Амма и ялош йолу ег муха хила еза, محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. Иза доцца аьлча, оьзда хила еза, гӀиллакхехь хила еза, хьашт доцурш, Дала магийна доцуш долу хӀумнаш, къаьсттина зина лелош хила йиш йолуш яц иза. الزانية لا ينكح إلا زان أو مشركة. ХӀунда аьлча Дала муха боху кхечанхьа? Зина деш ерг яла ма ца йо, зина деш волчо бен. Я зина деш ерг ма ца йоьду, зина деш волчуьнга бен. وحرم ذلك على المؤمنين. Амма ийман диллина болчу нахана иза хьарам ду. Масала, наха цхьа гӀо цӀе йоккхуш йолу зуда яло мегаш дац ийман диллина волу стага. Ялош йолу зуда цӀена а, дика а, тоьлла а, гӀиллакхехь а, оьзда а хила еза. Масала, Дала Къуръан чохь муха боху: «وجاءت إحداهما على استحياء». Цаьршиннах цхьаъ йиира боху Муса-пайхамарна тӀе, على استحياء, эхь хеташ. Да, зудчун уггар дика сифат хӀун ду? Эхь хеташ хилар. Эхь хеташ и даиман мел хуьлу, и гуттар а дика, хаза товш ду. Цундела и зуда дика ю хьуна маца хуур ду хьуна аьлча, эхь хеташ елахь. Хьо цуьнга вистхуьлучу хенахь, масала, яло гӀерташ хьо волуш. «فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب». Амма нагахь санна лай ю, лайнигара Дала ца дезарг даьлла, масала, зина. Цунна таӀзар до, амма маьрша йолу зудчунна догӀуш долчул ах таӀзар. Масала, маьрша йолу зудчо, маре яхарчо зина динехь, цунна 100 гӀаш тухур ю, амма лайно зина динехь, цунна 50 тухур ю. «ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم». И лай яло ша пурба луш ду, нагахь санна ша зина тӀе вожан, цхьана къин тӀе вожан кхерахь иза. Амма гӀоли дерг шуна, аш собар дар ду шуна боху, лай ца ялош. Шайн маьрша зуда яло аьтто хиллалц аш собар дар, иза гӀоли ю шуна. Дала кхидӀа боху: «يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم». АллахӀ ва ма ву лууш, цӀа делахь шу нисдан шен некъа тӀе. Аьлчи, шу шайн луъучу кепара дехаш делахь, шу шайн луъучу кепара лелаш делахь, шайн луъучу кепара ялош, шайн луъучу кепара йогӀуьйтуш, шайн луъучу кепара мах беш, шайн луъучу кепара юхкуш, оьцуш, шайн луъучу кепара дехаш шу делахь, шу акхарой ю тӀаккха. Шу цхьа а мах бац. Шу дӀа акхаройх терло. До акхароший ду и, шайн луъучу боьлхуш, шайн луъучу йохуш. Шу акхарой ма яц боху Дала, шу адамаш ду. Шуна цундела хедина дозанаш а ду, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац. ХӀокху дехьа ма вала, хӀокху сехьа вала, хӀокхахь иштта латта, хӀокху хӀара де. Шуна хадийна хӀумаш ду, хьарам ду, хьанал ду, уьш ларде. Шу адамаш ду, шу акхарой яц боху Дала. «أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا». Дала ма бо, хьуна гиний шен лаамах Деле лаьцна лелаш волу стаг, хьоьга и нислур ву боху Дала. Я хьуна моьтту уьш ша берриг и нийса некъа тӀехь бу? Дукха берш царах галбевлла бу хьуна, хьайбанаш санна бу хьуна, кхин эшна бу хьуна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина, хьарам-хьанал ца къостош лелаш волу стаг шена луъучу кепара. Иза акхаро тан санна. Масала, хийла нах бу, дӀаелла, ас хьо йитина ю, дӀаелла. Я цхьа шайн луъучу кепара ялайо, яда йой, чуьра чу ийзо, дӀа ийзош, тӀебетталуш. Шадерриге жӀаьлин хӀума ду иза. Шадерриге акхаройчун хӀума ду иза. Иза Дала магийна дац. Цундела шу адамаш ду боху Дала, цундела ша бохучу кепара лела. И хьарам хӀумаш ма леладе. Ша ву шу нисдан лууш, аьлчи ша бохучу кепара, ша долу шайна тӀе а хӀотталуш долу хӀума, ша бохучу кепара аша лелош хилчи бен шу нийса некъа тӀехь хуьлуш дац. Ша бохучу кепара аша леладеш хилчи бен шу аша нийса некъа тӀехь хуьлуш дац. Шайн луъучу кепара шу лелаш делахь а, шу галбевлла некъа тӀехь ду. «ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم». Иштта лууш ву АллахӀ шуна хьалха дӀадахана долу суннаташ, цу тӀехь шу нисдан, шуна билгалдаккха, шуна тоба дан. Аьлчи хьалха аша лелийна долу галдевлларш, иза хӀумаш тӀера шу дӀа а даьхна. Аша хьалха лелийна долу къинош тӀера шу дӀа а даьхна, шуьга тоба а дайтина, шу нийса некъа тӀе довла лууш ву ша боху Дала. والله عليم حكيم. Баккъалла ша ва ма ву АллахӀ, хууш а аша лелош дерг. Хьакима, хьукме а шуна. Аьлчи, шуна ша хьукум ма хадо, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду. Шен уьш ларде, юха ша шуна диттина долу дозанаш аша кхочушдо ца до хууш, хьожуш ма ву ша, хууш ма ву ша. Юха Дала боху: «والله يريد أن يتوب عليكم». АллахӀ баккъалла ва ма ву шуна тӀе тоба дан лууш. Аьлчи АллахӀана лаа ма лаьа. Аша, шу дахка а девлла, шаьш лелийна долчу къиноха, шу тоба а дина, шу нисдала ма лаьа, шуна гечдан ма лаьа шена. ТӀаккха цундела нисло, ша хӀара дуьйцуш долу аяташ тӀелаца, къобалде. «ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما». Амма шен лааман тӀаьхьа а хӀиттина, хӀинца аса ма-дийццара, шайн лаамашах тӀаьхьа а хӀиттина, шайн шахаваташ, шайн дегӀан лууш долу хӀумаш, хьарам далахь, хьанал далахь, къеста а ца деш, уьш кхочушдеш лелаш болу нах, цара лелош дерг чӀогӀа доккха къа ду, царна боьха хӀума даржа дан лаьа. Царна тӀаккха, муха ду аьлча, масала, къа лелош волу стагана, ша санна кхечо и къа леладан лаьа, цӀа далахь ша и кхидӀа лелада атта хилархьама, шолгӀа далахь нах шена бехкаш ца бархьама. Ша санна боьха хила лаьа царна кхиниг. Цундела муха ду аьлча, таханлерчу дийнахь инзаре дуккха боьха къинош ду наха лелош. Уьш ша хьукме держо гӀерташ хуьлу уьш. Кхечара леладе, хӀунда, хӀун ду и лелийча, хӀун ду и дича бохуша, эс тӀебовлуш ву. ЦӀераш йохуш дийца ца дийцарха, кху дуьнен чохь дуккха боьха хӀумаш ду, наха леладеша, цӀа далахь шаьш уьш леладарна эхь ца хеташ нахала доху цара, тхо дукха иштта и леладеш, лелийча хӀун ду и, сан дахар ду-кх и, сайн луъург дан, хӀокху сайн дахарехь бохуш. Юха кхечаьрга леладе галдаьлла хӀума дац, юха и леладан мегаш хилар хьукум даккха бохуш лелаш хуьлу уьш. يريد الله أن يخفف عنكم, тӀаккха боху Дала, АллахӀ ва ма ву лууш шуна, шуна тӀедеана долу хӀума атта дан. Масала, Дала ламаз тӀедиллина вайна. Ламазан рукнах рукун ю дӀа а хӀоьттина дар. Амма хьо дӀахӀоьттина хьоьга далуш дацахь, хиъ Ӏеде. Хиъ дан ца лахь, товжий де. Эцу кепара марха тӀедиллина Дала хьуна. Амма хьоьга и кхаба ца лахь, хьо воккха валахь, я хьо некъаваьлла валахь, я хьо цомгуш валахь, цхьана кхечанхьа дӀатоттур. Я и доьзалхочохь ялахь зуда, я и бер дакхош ялахь, цхьана ханна дӀатоттур цо. Аьлчи, шена шуна хӀума атта дан лаьа боху. Эцу кепара ламаз хьан эца аьтто бацахь, цомгуш валахь, я хи дацахь, таяммум дичхьана велахь хьо. Эцу кепара, масала, я лийчар тӀедоьжна хьуна, хи дац хьуна, таяммум дичхьана велахь хьо. Доцца аьлча, Дала шена лаьа шуна хӀума атта дан боху. Ша шуна хӀума хала деш вац, лаахь ца лаахь, кхабалахь ца кхабалахь, марха кхаба. Далахь ца далахь, дӀа а хӀоттий ламаз де. Хьан хӀуъа дай, хи карадай, ца карадай, хьан хьай бала бу, хьайза хи карадай, ламаз эца ца боху хьоьга Дала. Хьайн аьтто болчу кепара кхерчхьана волу хьо. اتقوا الله ما استطعتم, боху Дала. Шу шех кхерийра, шаьш кхера йиш йолчул, аьтто болчул, ницкъ болчул. Шоьга дан ца луш дерг ша тӀе ца диллина. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ХӀора цхьаллиг цхьана синна тӀедиллина ма дац цуьнга дан ца луш дерриг, боху Дала. Дан луш дерриг бен. وخلق الإنسان ضعيفا. ХӀунда до ша шуна атта бохуш? Ша адам дан ма ду кхоьллина гӀийла, боху Дала. Шу гӀийла хӀумаш ма ю, боху Дала. Хийра шу цхьана лаамо дӀадовдадо шу, вукху лаамо схьадовдадо шу. ЦӀаца оьгӀаз доьлхуш, шу леладо ца хууш хуьлу шу. ОьгӀаз доьлхий, оьгӀазло хьала а йолий, цӀаца галдовлу шу. Юха хьажахь, оьгӀазвахана ас динарг бохуш, юха дохко вуьйлу хьо. ОьгӀазвоьдий, цхьаьнгга гӀарр олий бага туху ахь, юха дохко волу хьо. Доьзалехь туху бага тӀаккха, я цхьа галдаьлларг до ахь. Са а ца толой, хьашт доцург до ахь. ТӀаккха, амма خلق الإنسان ضعيفا, шена хаьа, боху Дала, ша шу кхоьллина дуй гӀийла. Амма шу дохко довла, тоба де, ша шуна аттина долу хӀума хала да ма гӀерта. يسروا ولا تعسروا وبشروا, боху Дала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа. ХӀума атте хала ма де, кхаъ баккха, боху Дала. Цо, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀун гойту аьлча, бусалба стаг цӀа далахь, хӀума хала дан гӀерта ца веза, масала, цхьа асхьабаш хиллера дӀабахана цхьана гӀуллакхана. Цигахь цхьанна тӀе лийчар доьжна, амма и лазийна цомгуш хилла. Цо аьлла, шен лийчар тӀе доьжна, ша лийча веза я таяммум дичхьана мегар ду. Массара аьлла, лийча веза, таяммум дан ца. И лийчина, и цамгар совнах яьлла, и велла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена дӀахезча аьлла: قاتلهم الله قتلوا, Дала байийла уьш, вийкха цара. Аьлча хӀума хала ма де, атта де. ХӀума хала ма де, атта де. Эцу кепара бусалба нах муха хила безаш бу? وبشروا, боху Дала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаъ баккха боху. Аьлча диканиг хьеха, диканиг хир ду ала. Ма ала, вониг хир ду, хӀинца вайна хӀара хир ду, и тӀедогӀур ду, вай дойур ду, вай лийр ду. Ма дийца вон хӀумаш. Вайна толам хир бу, вай юьхькӀара хир ду, вай аьтто хир бу, вай цхьаъ хир ду, вай вовше диканиг дийца, доцца аьлча. Диканиг, хазниг, тоьлларг дийца. Дог-ойла хьалаойур йолуш. حرض المؤمنين ма боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дог-ойла хьалаайа боху ийман диллина болчу нехан. Масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а ма ца дини къамел: «ХӀан, вай оьшур ду, вай хӀокху меттехь шадерг хӀаллакдела, дӀадевр ду шуна, кӀентий, дӀадели шуна вай дерг». Цкъа а ма ца аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цкъа. Цхьаллиг царна пайхамаро ца аьлла, Ӏалайхимуссалату вассалам. Мусас, Ӏалайхиссалам, муха аьлла? فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. И ши тоба вовшех гинчу хенахь Мусан уллехь болчара элира боху, вайна хӀинца тӀекхочуш ма ву вай. Аьлча Муса шен къомций хӀордан уллехь ву, бевдда дӀабахана, дехьа бовла. Амма хӀорда бу, дехьа ца бовло уьш. Хьераваьлла ведда вогӀуша, чу хаьхкина ФирӀавн ву шен эскарций вогӀуш. Вукхара боху, إنا لمدركون, хӀинца ФирӀавн вайна тӀекхочуш ма ву, цо вай хӀаллакдийр ду. Мусас муха боху, Ӏалайхиссалам? كلا, бакъ ма дац и боху. إن ربي سيهدين. Сан Дала суна цхьа некъ лур ма бу. Аьлча бусалба стаг хила везаш ву диканиг хьоьхуш. Ял йоьдучу сийна цӀе ялахь, ял йоьдучу сийна цӀе ялахь бусалба стага ала деза. Дикан ду иза, дикане хир ду иза, дикане йоьрзур ю иза. Дикане доьрзур ду и ала дезаш ду хӀора бусалба стага. Цхьаллиг ца ала мегар дац вон хӀума хьоьхуш. ХӀан, дӀаделли хӀара шадерриге, яг дӀаели, вай шадерриге хӀаллакьхир ду аьлла, вон хӀума ала мегар дац бусалба стага. Диканиг бен хьоьхуш хила везаш вац и. ХӀунда аьлча адам гӀийла кхоьллина ду, вовшийн дола де боху. Ял йоьдучу сийна цӀе ялахь, вовшийн диканиг бен ма ала, диканиг бен хир ду ма ала. И цӀе дӀаер ю, и дикан ду, и тӀехьало дика хир ю цуьнан аьлла. ХӀан, хӀара шадерриге дӀаделли, вай ийши, кхин цхьа хӀума хир дац, ма ала иштта, иза бусалба стеган къамел дац, иза мунафикъийн къамел ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.